Carlos, muy buenas noches para todos. Muy buenas noches a toda la Argentina que nos está mirando a través de la pantalla de la televisión pública. La verdad que es un placer estar aquí en este centro cultural que nos recibe con tanto cariño. Es un lugar que ama a los artistas y estos son nuestros hacedores de cine. Por eso, el gran aplauso para todos ustedes, hombres y mujeres del cine nacional. En esto que es la gran fiesta del cine argentino, para mí es una alegría profunda, porque recién me preguntaban, ¿y qué es lo más lindo? Lo más lindo es empezar a hacer foco y verles las caras tan hermosas de esos hacedores que son, se comprometen tanto con cada una de las películas. En un momento inmejorable, seguramente a lo largo de la noche iremos escuchando que estamos asistiendo a un momento muy importante, no solo por la cantidad de premios y repercusiones del cine que se está haciendo en este momento en el país, sino por algo maravilloso que es el boca en boca, que es de lo más genuino que hay, ese premio hermoso que están asistiendo ustedes, que sale la gente de las salas y festeja y celebra este gran momento. Así que estamos felices de hacer una vez más, en vivo y en directo para toda la Argentina y a través de Canal 7, esta nueva emisión, ¿no? La entrega de los premios Cóndor de Plata, premios que tienen que ver con la entrega número 64. Es una gran noche y, como toda gran fiesta, tiene un comienzo. Vamos a venir entonces con una música que tiene que ver con nuestra identidad. Buenos Aires, suspirando por ti, bajo el sol de otro cielo. Y cuánto lloró mi corazón escuchando tu nostálgica canción. Se dice de mí, se dice que soy fiera, que camino a lo malevo, que soy chueca y que me muevo con un aire compadrón, que parezco Leguizamo, mi nariz es puntiaguda, la figura no me ayuda y mi boca es un buzón. Mi casa fue un corralón de arrabal, bien proletario, papel de diario el pañal del cajón en que me crié. Tus ojos se cerraron y el mundo sigue andando, su boca que era mía ya no me besa más. Se apagaron los ecos de su reír sonoro y es cruel este silencio que me hace tanto mal. Sur, perdón y después sur, una luz de almacén. Ya nunca me verás como me vieras, recostado en la vidriera esperándote. Mi Buenos Aires querido, cuando yo te vuelva a ver. Ya no me importa lo que dirá la gente, ya ves humildemente, te pido que vuelvas. Madres selvas en flor que trepando se van, es tu abrazo tenaz y dulzón como aquel. Si todos los años tus flores renacen, hace que no muera mi primer amor. Desde entonces voy por el mundo con el recuerdo de la. Yo soy la morocha, la más agraciada, la más renombrada de esta población. Se dice que soy fiera, que camino a lo malevo, que soy chueca, que me muevo con un aire compadrón, que parezco Leguizamo, mi nariz es puntiaguda, la figura no me ayuda y mi boca es un buzón. Yo no sé qué me han hecho
olvida el dolor. Uno busca lleno de esperanza el camino que los sueños prometieron a sus ansias. Sabe que la lucha es cruel y es mucha, pero lucha y se desangra por la fe que lo empecina. Para Ana Fontán y Diego Vila. Comienzo rindiéndole tributo a la música de la ciudad de Buenos Aires en el cine. Ana Fontán, Diego Vila, y este gran aplauso para ustedes. Un hermoso regalo que nos han hecho. Ana recibía días atrás el premio Hugo en esta misma sala del Centro Cultural Kirchner. La verdad que un gran aplauso para estos dos grandes artistas que engalanan esta apertura. Gracias, Ana y Diego.